Welcome to this talk on computational design of Weingarten surfaces. The mathematician Julius Weingarten, in a work on the curvature of surfaces dated 1861, introduces a special class of surfaces characterized by a functional relation over the entire surface between the mean curvature H and the Gaussian curvature K, or alternatively, between the two principal curvatures kappa1 and kappa2 to understand the geometric properties of Weingarten surfaces, let us now consider a map that associates at each point of the surface a point in the plane with coordinates given by the surface principal curvatures k1 and k2. For a generic surface, this map forms a 2D region in the principal curvatures plane. For a Weingarten surface, since the two principal curvatures are in functional relation, this map shapes a curve to the curve points in the principal curvature plane, it corresponds a family of lines on the surface along which the principal curvatures k1 and k2 are constant. Due to this property, Ringarten surfaces are particularly interesting for architectural paneling. Indeed, panels disposed along curvature isolines have a similar shape and therefore can be formed on the same mold by reducing the number of molds we can significantly reduce the cost of a smooth architectural panelization. It is currently possible to design Weingarten surfaces with a prescribed linear curvature relation. However, much less is known about Weingarten surfaces with more generic curvature relations, and here design tools are currently missing. In this work, we provide the first tool for the computational design of Weingarten surfaces With a generic curvature relation, and where the curvature relation is not prescribed but found as a result of an optimization. To compute generic Wingarten surfaces, we first observe that, for these surfaces, the isolines along which are constant the principal curvature kappa 1, the principal curvature kappa 2, the Gaussian curvature K, and the mean curvature H run all parallel to each other. To determine a Wingarten surface, it is sufficient, for instance, that the isolines of Gaussian curvature K and mean curvature H run parallel on the surface. Let us now take a surface parameterization UV. Clearly, if these isolines run parallel on the surface, also their preimages in the parameter plane shall be parallel. At each UV point, the gradient of the Gaussian curvature K Given by the derivatives with respect to U and V is orthogonal to the K isoline. The same is true for the gradient of the mean curvature H. Therefore, if the two isolines are parallel, also these two gradients will be parallel at each point. We can then define the Garten surfaces as surfaces where the determinant of the gradients of Gaussian and mean curvature vanishes at each point. our optimization starts from a given B-spline surface. On the right, we can see the curvature diagram in the HK plane. We enforce then the alignment of mean and Gaussian curvature isolines. As the optimization proceeds, the HK relation emerges spontaneously. During the optimization, we add also soft constraints that keep the shape close to the input B-spline. Besides shape approximation, our algorithm can also be used as a design tool, where the user can interactively modify a B-spline that is then optimized for curvature isolines alignment in an iterative process. Here we show two surfaces designed with this method. In our tests, as in this case, we observed that making a surface more van Garten, even if not achieving an exact curvature relation, improves the performance of subsequent paneling algorithms. Here we show the resulting panelizations where we reduced the molds to 3 times the square root of the total number of panels. In conclusion, we provided the first algorithm that makes the general class of Weingarten surfaces accessible for shape exploration, approximation and design.